Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa, indakemna da·alni koborde ian dingtangmancha dukni katta ong·a, ripengrang. Sam ra·naniming Sijoni Damasdona i·angana. Indakeming sam ra·naniming i·angoara, unonisa gimaarana, angaba ia noko sajokona. Acha, acha, acha. Nang· bini ma·gipa mo? Ma·gipa angan. Acha, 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 acha. Acha, ia gimagipa me·chikkora mai minga? Silki minga. Silki mo? Oe. Silki A Sangma. Ang bimingara Letmina A Sangma. Na·simang sakantian knana gita man·aha. Ian dingtangmancha anga gimaenggipa ma·gipa baksa golpoanirangko dakaha. Na·simang ia somoini bako kattarangko knaha. Beben na·simangni knagipa ian ma·gipa Letmina A Sangma. Uni demechik gimagipa ian dingtangmancha na·simangna screen-o mesokatenga. Ian Silki A Sangma. Ian dingtangmancha Rongjeng area-ni Daringgre songni saksa me·chik gimaenga. Uni gimin na·simang ka·sapae ia video-ko ta·raken share ka·atpabo aro tariatpabo. Aro anga unbaksana bang·a an·chingni dal·dalgipa manderangko anga indake mol·molatna gita namnikenga. Ka·sapae na·simang jatskana ka·sagenchim ong·ode, jatskana dakchakna sikgenchim ong·ode, na·simang ta·rakkale sandie on·pachina, na·simang sakantikoba mol·molatenga. Maina bisong jen somoio Siju songdongachim, Siju songdongani ja·mano bisong Damaschi sam ra·na gita Silki A Sangma re·angachimna. January-ni 7 tariko re·angahana, indakemin da·alo kingking man·kuja inenba ine aganatenga. Uni gimin ka·sapae na·simang ta·rakkale ia kamrangko ka·e on·pachina inenba ine anga mol·molaniko on·atenga. Maharirangni uiatani gitade, bisong police station-naba iako uiataha. Uiatani gisepon da·ode iako police station-ni manderang dingtangmancha location on ka·e nion Udalguri biaponiko nikenga inenba ine aganatenga. Indakpile chel·aha, gipin state-rang ga·akangpilengjok. Uni gimin ka·sapae jatko ri·dilgipa aro jatko nirokgipa dal·dalgipa manderang, A·chik a·songko ri·dilenggiparang na·simang ka·sapae ia kamrangko dake on·genchim ong·ode aro jatskana dakchakani aro chel·chakaniko on·genchim ong·ode, bilongen nambegen inenba ine anga mol·molaniko on·atenga. Aro saoba iani gimin nambate ba ma·sibate uina sikgenchim ong·ode, anga na·simangna ia phone screen-o gimaenggipa me·chikni mamagipani nambalko aroba ma·gipani nambalko on·atenga, na·simang iano call ka·enba ine golpoatna gita man·gen. Uni gimin ripengrang na·simang maidake nika, comment-rango aganatengaibojok, aro je manderangan na·simang ia video-ko niachim ka·sapae share ka·pabo, aroba na·simang video-rangko tarimina upload ka·pabo inenba ine anga ku·mongrimaniko on·ata, jatskana pilakan apsan ku·cholsan ong·e dakchakaniko on·pana. Uni gimin da·alni video-de iasa, na·simang maidake nika, comment-rango ka·china, na·simang sakantikon ia video-ko chakchike niahani gimin pilakkon mitela.